Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws yom, xws li hnub ntawm no ces kuv yuav los muaj ib qho teeb meem lossis ib qho xov xwm zoo lossis tias kub tshaj plaws nej cov phooj ywg na. Kuv xav rab xov xwm no ncaj qha rau tus ntsej muag lub nick Facebook hais tias Xyooj Hav Zoov na. Koj tus ntsej muag ko na, koj kem tias kuv nyiag koj lub YouTube yom, tiam sis mas kuv qhia rau koj na, cov ntsej muag kws zoo li koj ko, koj ib tiam yeej ua tsis tau lub YouTube tias koj peev xwm yuav ua tau qheb nyiaj rau koj li. Tsuas yog koj ntshaw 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 koj npau suav toog xwb na, yam neeg yog siab phem ib yam koj li koj ko na. Koj tus ntsej muag ko na, koj kom kuv npam koj lub YouTube nrhiav nyiaj rau koj, qheb nrhiav nyiaj rau koj, kuv qheb nrhiav nyiaj rau koj xwb. Tiam sis mas koj xa mật khẩu thiab Gmail tib tsis yog rau kuv, kuv twb nkag tsis tau rau hauv kuv thiaj hais koj. Tiam sis koj tseem tias kuv, koj xa, tsis yog xa ib zaug, koj xa peb zaug rau kuv, xa ib zaug tag kuv tias tsis yog, rov qab xa ib zaug tias kuv rov qab mus tsis yog thiab mas kuv hais rau koj tias tsis yog mật khẩu na mas kuv nkag tsis tau na. Yog li ntawd mas, tiam sis mas koj xa tuaj no ces kuv tsis khoom, kws koj xa kiag tuaj kuv yuav khoom khoom nyob thab plaub li koj es xa kiag tuaj ces kuv nkag kiag mus hauv kuv mus saib kiag tsis yog kuv hais kiag koj. Ces koj xa kiag tuaj ces ntev ntev sij hawm kuv mam li mus nkag kuv mam li mus saib no ces koj tos tsis tau los tias yog koj xav koj li cas no ces koj rov qab xa tus mật khẩu zaug thib peb tuaj ces kuv muaj hauj lwm thiab kuv tsis tau saib koj, ces kuv saib koj ib tug nyav no tias tsis saib thaum ntawd no, tiam sis kuv saib ib muag ces kuj yog koj lub Facebook tsim tuaj lawm, tiam sis kuv muaj hauj lwm ces kuv tsis khoom teb koj thiab kuv tsis muaj sij hawm yuav los ua tej ko nyav ti rau koj vim tias kuv muaj hauj lwm ntau ntau yom. Ces koj cia li hais tias kuv puas yuav qheb koj lub YouTube, mas kuv tias koj tus mật khẩu twb tsis yog yuav cas qheb tau na yom, ces koj yeej ntawd cem kuv xwb na. Koj yeej cem kuv xwb tiam sis mas tsis ua cas, peb kwv tij Hmoob ces kuv hais zoo rau koj xwb tus ntsej muag dev ntawm koj. Kuv hais zoo xwb kuv yeej tsis yuav muab koj tus YouTube ua li cas, koj tias tsam kuv muab koj YouTube txov no yom, tiam sis mas kuv tus no kuv tsis txov koj tus YouTube ne ntsej muag na. Vim tias peb yog Hmoob ib yam xwb, tej qhov nyias hauj lwm ntawm no me me xwb na yom. Txawm tias koj yuav iab liam ntxo kuv li cas koj cas muaj cuab kav tias koj tsa tes rau lub ntuj tias koj tsis, kuv nyiag koj tus YouTube. Ua zoo kawg nkaus phooj ywg, tej ko ces kuv yeej zoo siab tshaj plaws li os. Yog tias sim neej no na pom lawv ua tsov ua rog saum YouTube xwb ces zaum no kuv pom kiag tias lawv ua rau kuv mas kuv zoo siab tshaj plaws ne phooj ywg na. Tiam sis mas tsis ua li cas na, kuv hais rau koj tias koj lub YouTube ntawm koj ces koj yeej ua tsis tau li, yog koj tsis nrhiav peb cov no na, ces koj kawg mus nrhiav lwm tus xwb, tiam sis mas lwm tus koj tsis muaj ib cawm mus txog ob cawm nyiaj koj yeej qheb tsis tau koj YouTube koj li na. Tiam sis mas tsam no na koj lub YouTube na txawm tias koj muab tuaj peb qheb los peb yeej tsis qheb lawm, tias 10 cawm los peb yeej tsis qheb li. Yog na, hais tseeb ncaj li ntawd. Yog nej cov kws nej twb pom kuv cov ntawv ces kuv yuav tsis tas nyeem zog ib nqais nqais, tiam sis mas kuv yuav tsis muab qhia thiab nyeem zog ib nqais rau peb sawv daws saib os. Ces kuv tsuas tham li ntawd xwb thiab kuv tsuas hais zoo rau peb txhua leej txhua tus xwb yom, vim tias kuv tsis xav thab plaub no yom. Ces kuv tsuas hais li no xwb, peb txhua leej txhua tus cov kws pom hab paub lawm no ces peb ho nkag siab txog tej qhov no thiab yom. Ces kuv tsuas los ntsib peb li no xwb yom.